Nyob zoo na yom, nyob zoo peb cov ntseeg sawv daws, peb cov ntseeg sawv daws na, nej nrog peb saib na. Peb nyob rau lub tỉnh Nghệ An na, lub huyện Kỳ Sơn tỉnh Nghệ An na, peb lub zos Bản Phú Khả 1 na. Nag hmo thaum ngày mùng 10 tháng 6 na, 11 moos na, nej saib na, peb cov ntseeg na, nej nrog peb xav na, peb mus ntseeg Vajtswv lawm muaj neeg phem na, cov neeg phem kuj tsis paub tias xyov leej twg tab sis lawv muab peb tej tsev, lawv txawb pob zeb na yom, peb tej tsev tawg tas no na, nej saib na, kuv rub kom ze nej saib na, no na, cov qhov vuas na, ib lub saum no thiab na, no thiab na. Nrog peb saib thiab seb yog vim li cas na, peb mus ntseeg xwb lawv siab phem no thiab lawv ua phem no rau peb na, peb cov ntseeg sawv daws nyob tag nrho na. Ở đây thông tất cả những người tin Chúa nha. Tất cả những người tin Chúa chúng ta xem nha. Tình hình là vừa qua ngày mùng 6, ngày mùng 5 tháng 6 nha, cỡ 11 giờ, 11 rưỡi nha. Cũng không biết là ai ném đá nha, ném đá trúng mấy cái polo này nha, thủng cả đấy rồi. Cũng không biết là mình đi tin Chúa như thế này thì có tội gì cho họ nha, nhưng mà họ phá hết, họ ném đá phá hết cái nhà của mình nha. Thì để đây tông cho tất cả anh em được xem nha. Em sẽ đưa tất cả mọi người đi xem mấy cái cục đá họ ném nha. Cái nhà này có ba lỗ nha. Thủng ba chỗ nha, còn dưới này nữa nha. Để mình quay cho mọi người được xem nha. Cái nhà này thì không có ai ngủ nha. Nhưng mà nhà dưới này, đây nha, ném một cục đá trúng chỗ này này, thủng luôn. Thì mình sẽ đưa mọi người đi xem mấy cái cục đá nha. Đây, mấy cái cục đá nha. Một cục nha, hai cục, ba cục, bốn cục, năm cục, sáu, bảy, tám, chín, 10, 11, 12, 12 cục nha. Tình hình là có mấy người này, mấy em này ngủ trong nhà nha. Có con nhỏ này này, với lại bà này, bà ngủ trong này nữa, có bà già này, với lại em này, với một em này ngủ nha, ngủ ngoài ruộng gần đường nha, nhưng mà cũng không biết là mình cũng chưa làm sai với ai cả, nhưng mà cũng không biết là mình đi tin Chúa như thế này thì có tội gì với họ mà họ ném đá trúng hết, vỡ hết polo nha. Nyob zoo na yom, rau tag nrho peb cov, peb tsoom ntseeg los peb cov saib sawv daws na yom. Nag hmo ces 12 moos hnub 10, hnub xiab 9 hnub lub 6 hli na, lawv ces muaj niam pog laus no thiab nrog peb tug me nyuam pw txhia txhia hmo ces yeej pw yeej tsis ua cas na yom, tab sis tau thaum peb mus ntseeg Vajtswv los tau, peb nrog lawv hais tau muaj tsib rau hnub no ces lawv tsis hais peb lawm ces kuj tsis paub tias yus tsis tau ua txhaum rau leej twg tab sis muaj neeg txawb cov pob zeb no na yom. Cov pob zeb no loj kawg na, cov pob zeb na luaj nkaus luaj nkaus nrig na, luaj nkaus tej lub tsev loj no nrig na. Cov no na, txawb muaj ib lub, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12 lub pob zeb na, tseem tshuav lub puav nyob tom no thiab na. Tom no na yom, coj nej mus saib na yom. No na yom, tshuav ib co no thiab na, ces puav leej raug tsev tawg tag li na. Raug tsev tawg tag. Tsho vuas to tas no li. Cov ntseeg sawv daws, nej nrog peb saib seb yog vim li cas na. Peb Hmoob no tsis txawj sib hlub los xyov yog tsis paub tias Nyab Laj los yog Hmoob los yog li cas li na yom. Tsoo ua tsev tawg tag, vuas tawg tag li no na. Coj nej los saib no xwb na yom. Peb saib li no xwb, nej cov ntseeg sawv daws los nej pab nrog peb thiab na yom. Pab nrog peb saib seb yog vim li cas na yom. Thiab thov Vajtswv ua Vajtswv tsaug na. Txawm leej twg tsis paub Vajtswv los thov Vajtswv foom koob hmoov rau nws na, nws txawm tau ua li no kom Vajtswv tso koob hmoov rau nws na, Vajtswv zam txim rau nws tej nws ua no na. Peb los sib ntsib no xwb na. Coj nej los saib no xwb os peb cov ntseeg sawv daws na.